Chapitre 5. Comment on reconnaît un fils de roi? Les deux garçons s'amusaient beaucoup de cette histoire. À vrai dire, ils se fichaient complètement de savoir qui était qui. Il y avait Tillaume, il y avait Guibaud. Lequel des deux rassemblait les deux fameuses syllabes qui faisaient Thibaut? Chapter 5. How can you recognize the son of a king? The two boys were really having fun with the whole situation. To say the truth, they didn't really care to know who was who. There was Tillaume and there was Guibaud. Which of the two had the two famous syllables that made Thibaut? Cela ne les préoccupait pas du tout. Du moins, ils le croyaient. Souvent, ils s'amusaient à imiter la démarche du roi quand il faisait semblant d'être trop fatigué pour les accompagner en promenade, ou la voix du valet quand il criait au palefrenier. Un palefrenier, c'est une personne qui s'occupe des chevaux. « Jean, selle le cheval du roi, il n'est pas au régime sans sel. » Alors, ici, il y a un jeu de mots. Sel, un régime sans sel, ce serait un régime sans sel, S-E-L, mais ce sont des homophones, donc c'est un jeu de mots. They didn't really care to know, or at least this is what they believed. Often they would have fun by imitating the king walking when he was pretending to be too tired to go with them on a walk, or when they would imitate the voice of the lad when he was screaming to the groom. The groom is the person taking care of the horses. Jean, put the saddle on the king's horse. He's not on a no-saddle diet. So in French, it was a play on words to say he's not on a no-salt diet, which is a homophone. On croyait un instant qu'on avait enfin trouvé qui était le vrai fils du roi et le vrai fils du valet. Et tout s'effondrait dans la minute suivante, lorsqu'on s'apercevait que c'était le même qui imitait la démarche du roi et la voix du valet, ou le ronchonnement du roi quand il grognait « Où sont passés mes chaussons ?» et la démarche du valet quand il faisait l'intéressant devant les blanchisseuses. We would think for an instant that we had finally found who was the true son of the king and who was the true son of the lad. But everything will collapse all our hopes in the following minute, when we noticed that it was the same boy who had imitated the king and also the voice of the lad, or who had imitated the king when he complained about not finding his slippers, and the lad when he was walking in front of the maids to pretend to be handsome. C'était à s'arracher les cheveux. Mais comme le roi avait déjà un peu tendance à perdre ses cheveux, plutôt que d'arracher ce qui restait, il décida de frapper un grand coup. It was to rip your hair out. But since the king already had a tendency to lose his hair, instead of pulling out the little that he had left, he decided to jump to a big solution. Il monta à la plus haute tour pour rendre visite au vieux sage qui y demeurait, loin du monde, et il lui dit « Vieux sage, toi, tu sais forcément comment on reconnaît un fils de roi. » « Je le sais, dit le sage. Le roi fut fou de joie. Il s'exclama « C'est formidable! J'aurais dû venir te voir plus tôt. Dis-moi comment le reconnaître. »« C'est simple, dit le vieux sage. Les fils de roi savent écrire. Les fils de valet, non. » So the king went to the highest tower to pay a visit to the old wizard who was living there away from everyone. And he told him, Old wizard, you have to know how to recognize the son of a king. I do know it, said the old wizard. The king was full of joy, and he screamed, This is wonderful! I should have come to see you sooner. Tell me how to recognize him. It's easy, said the old wizard. The sons of kings know how to write. The sons of lads do not. Tout content, le roi se précipita dehors, mais voilà qu'en descendant l'escalier, il songea soudain. Le vieil homme s'était moqué de lui. Il remonta. Vieux sage, dit-il, tu sais bien que ces deux garçons savent écrire tous les deux, c'est toi qui leur as appris.
Very happy, the king rushed outside, but as he was walking down the steps, he realized all of a sudden the old man had joked with him, and he came back up. "Old wizard," he said, "you know that both boys know how to write. You are the one who taught them." So here's the old wizard, le vieux sage ici. Le vieillard eut un petit sourire dans sa barbe. Il s'excusa. Ma langue s'est embrouillée, je voulais dire. On reconnaît un fils de roi à ce qu'il sait se servir d'une épée. Soulagé, le roi tourna les talons, seulement à peine eut-il ouvert la porte qu'une pensée le frappa. Mais bon sang, tu sais qu'ils tirent l'épée aussi bien l'un que l'autre. Tu les vois s'entraîner de ta fenêtre. The old wizard had a little smile and apologized. I'm sorry. I just got confused. I should have said, we can recognize the son of a king because he knows how to use a sword. Relieved, the king turned around, but as he opened the door, he realized. But you know that they both know how to use the sword. You can see them train from your window. Alors j'ai fait une erreur, dit le vieillard. C'est que je suis âgé maintenant. Réfléchis bien, je t'en prie, supplia le roi. Maybe I made a mistake, said the old man. I am old now. Please think. I beg you, said the king. Le vieux sage resta pensif, puis il laissa tomber. Le fils du roi est toujours le plus beau. Le roi se frappa le front. C'était sûrement la bonne réponse. D'ailleurs, à la naissance de son fils, il avait bien vu que c'était le plus beau. Maintenant, évidemment, comme il les aimait tous les deux, il ne savait plus. Son cœur les trouvait aussi beaux l'un que l'autre. The old wizard stayed thinking, then he finally said, The son of a king is always the most handsome. The king said, of course it had to be the right answer. And he had noticed when his son was born that he was the most handsome. But now, of course, since he loved them both, he wasn't sure which one was the most handsome. His heart could find them as handsome one as the other. Tout guilleré, il descendit de la tour. Comment savoir quel était le plus beau? Facile. All happy, he left the tower. How was he going to find out which one was the most handsome? Easy. Le roi rassembla les jeunes filles du château et leur demanda de donner sans honte ni retenue leur avis vrai et sincère. So the king gathered all the young girls from the castle and he asked them to not be shy or bashful and just say the true and sincere opinion. Moi, dit la première, je les trouve beaux tous les deux. Le roi sourit, mais ça ne faisait pas avancer ses affaires. Moi, dit la seconde, je ne les trouve pas si beaux que ça. Le roi eut un air d'agacement. Tais-toi, sotte, grogna-t-il, tu dis des bêtises, c'est parce que tu es amoureuse du garçon d'écurie. Enfin, une jeune fille timide fit un petit signe de la main et murmura en rougissant. Moi, je trouve que Tillaume est le plus beau. Le roi releva un sourcil intéressé. Ah non, s'écria aussitôt une autre voix. Moi, je dis que c'est Guibaud le plus beau. Les deux garçons pouffèrent de rire. Puis, ils se mirent à faire des grimaces, toutes les plus affreuses les unes que les autres. Et on ne sut plus rien de rien. The first girl said, I find both of them handsome. The king smiled, but it wasn't helpful. The second girl said, I don't find them handsome at all. The king was annoyed. You shut your mouth, he said. You said stupid things. It's maybe because you are in love with the groom from the stables.
Finally, a young girl, shy girl, waved her hand and said, as she blushed, "I think that Guillaume is the most handsome." The king raised an eye. "Oh no," said another voice, "I think Guibault is the most handsome." The two boys started laughing and started making faces to look ugly, and we never found out anything more. So here again, no answer in this chapter.